Hey, what's good? Look, как на английском языке, конкретно постараться, но без слова try. He was accused of some big-time extortion, so he had to go to great lengths to be in the clear. Его обвинили в каком-то крупном вымогательстве, так что ему пришлось приложить все усилия, сделать все возможное, пойти на многое, чтобы быть вне подозрений. How do you know God? God went to great lengths to express his love for you. Real Talk English, you know what I'm saying? Подписывайся, чтобы узнать больше.